Kirazcan, akşam olmak üzere. Burada kendi bölgesini gözetlemeye gelmiş. Bir Zonguldak kedisi kendi bölgesini işaretlemek için etrafa kokusunu yayar. Bu yüzden kendi bölgesinde sık sık dolaşırlar. Temizlik onlar için çok önemli. Günün her saatinde mutlaka tüylerini temizlerler. Farklı bir şeylerin kokusunu aldı. Bu bir yabancı ya da bir av olabilir.